Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат, ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Дие бокьун буго нужедехун цо хитӀаб гьабизе, гьаб дида сверухъ бугеб хабаралъул. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго Къурбан дибирасда абизе. Къурбан дибир, мун, дуца абулеб бугелъул, гӀемерав чияс гӀемераб жо кьунил абун. Гьев тӀоцебе Абу Суфян Хархаровги Суракъатил МахӀандаги аскӀов вилълъа дида цадахъ, щиб жо, чан гъурущ дихъ гьез кьун бугони цӀехезе. Гьеб МухӀаммадул ЯгӀсубиясда сверухъ букӀараб хабаралъулги, гьесда нахъасан лъица гӀарза хъварани гьеб кинабго гӀестеридаги лъала, лъаларев чиясе делоги буго, балагье, дица гӀадин лъазабе. КӀиабилеб, будун, дир вацгӀал, кӀудияв вацгӀал, дица дуда гьикъизехъин буго гьанже мун гьабщинаб жо дида сверухъ бицунеб мехалъ, гьаб хабар щиб, гьаб кинаб жо, гьаб сунде бицунеб жолан цӀехезе мун дихъе вачӀанищ? ВачӀинчӀо. Дир эмен, рахӀимагьуллагь, хвараб къоялдаса нахъе, дур анлъгоги соналъ, ну, ахирисеб соналъ Махачкалде ункъо вацги бегьула, гьебщинал сонаца дур вас гьенив цӀалулев вугев заманалъ, дуца, мун махщелчиги вуго, дуца щиб кумек гьабураб мадрасаялъе, дуца чан гъурущ кьураб мадрасаялъе, бице дуца. Хадубги кумек гьабурал, жудорго рахъалдасан кумек гьабуравщинав чи вуцӀцӀухӀун чӀун вуго, гӀенеккун вуго, гваялде рачӀаралги, кумек гьабуралги, къваригӀараб къоялъ ратаралги, росдай ратаралги, районалъе ратаралги, мадрасаялъе ратаралги чагӀи гӀенеккун чӀун руго. МухӀаммад Нур, дир дуде буго суал. МухӀаммад Нур, дуца гьедигӀан квешаб тюремный бакӀалде тӀоцебесеб иргаялда дурго вас дие уялдаса нахъеги вачун, дида гьаризеги гьарун, цӀализе щай витӀарав? Гьенив цӀалунги лъугӀун нахъе вачӀараб мехалъ дуца дие баркала сундухъ кьолеб букӀараб, турмаялда дур вас хьихьиялъухъищ? Дур эмен, къаддасаллагьу сиррагьу, Мансурил МухӀаммад афандияс ритӀаниланги рачӀун рукӀана гьенир лъимал. Эсги гьедигӀан квешаб бакӀалде лъимал щай ритӀарал? Дуца цоги абулеб буго, чанго нуха дун кӀалъачӀого чӀун вукӀана, лестницалда гъоркь вегизавунил абун. МухӀаммад Нур, дун муфтияталдаса чагӀиги рачӀун, гьез абурабго дуда гъобги баркун, дуе дугӀаги гьабун, дун мадрасалдаса нахъе ана. ТӀокӀа дун гьеб мадрасалде жанив ваккизеги вачӀинчӀо, мун лъидал гьенив хазяин, лестницалда гъоркь вегичӀого, щибаб рокъо щай вегичӀеб 5 минуталъ? Рахъан батараб нуцӀа малаца малги бан щай нахъе бекизе бекун щай жани инчӀеб? Дуца лестницалда гъоркь вегизавунил абулеб жоялъул магӀна щиб, мун лъидал хазяин гьенив, мун бокьараб бакӀалда щай вегичӀев? Нужеца фермаялъулги бицун вугелъул, дица гӀемераб жо бицине бокьун гьечӀо, дол гӀиял, гьенир рукӀарал гӀиял кире арал. Кассаялъулги хабар бугелъул, кассаялда жаниб 2 миллионги бащдаб букӀунилан вахъун батананиги, гьев кассирас абулев вуго, миллионгин бащдаб букӀанилан. Миллионгин бащдаб гьениб жаниб лъица тараб? 25 соналъ зарплатаги, питаниеги, ремонтги лъица кьураб? Гьеб нужеца рикӀкӀунарищ? 25 соналъ кьураб зарплатаги, питаниеги, ремонталъулги хӀисаб гьабе, щибаб соналъ гьабулеб букӀараб. Гьеб миллионгин бащдаб кассалдаги тун, гъол дир гьудул-гьалмагъзабазе, дица гъозул цӀарал абиларо, гьел гьудул-гьалмагъзабазеги жакъа къоялъги 5 миллион бецӀулеб буго дица. 5 миллион бецӀулеб буго. Жеги лъугӀичӀо, гӀемерисеб кьун лъугӀун буго. Гьелда хадубги Къелеса ГӀумар, квартираялъул бицинехъин буго. Къелеса ГӀумарица дихъе банги лъугӀун, дица мажгиталъе вакъпуги гьабун хадуб, жанисел хӀалтӀаби гьаризе кьуна ГӀумарица дихъе гӀарац. Жанисал хӀалтӀаби гьарулеб меха. Хадур ремонталги жинцагоги гьаруна мажгиталъул гӀарцуде. Жани перегородкаги гьабулеб, жани хӀалтӀаби гьаризе байбихьулеб меха кьуна эс дихъе гьеб гьабизе гӀарац. Гьелда хадубги база. База, мунагьал чураяв, хӀал алжаналда батаги, ГӀалилги дирги букӀараб къотӀи. ГӀали нилъедаса ватӀалъун гӀемераб заман инелде дун гьесул гӀагарлъиялда аскӀов щвана. Гьесул гӀагарлъиялда дица бицинеги бицана, хабарги ккана. Амма ГӀали чӀаго вугеб заманалъго дица лъабго этажалъул здание бан букӀаралъул гъоб бакӀалда тӀад, кӀиго этажги мансардаги. ГӀали кӀиго этаж бан букӀана мухӀканаб, тӀад чердакги гьабун букӀана. Чияр бакӀалда тӀад кӀиго этаж балищха дун вукӀарав, дирго бакӀ гуреб бакӀалда. Гьеб кинабго жо бицунеб мехалъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьасда цебе нилъеца жаваб кьезе кколеблъи. Щивав чияс Аллагьасда щвараб къоялъ щибаб рагӀиялъул Аллагьас жаваб кьезабизе буго. Аллагьас киналго ритӀунги ккезареги, киназего тавфикъги кьеги, киназего гӀакълуги кьеги, бичӀчӀиги кьеги. Амма дица абулеб бугоха, гьеб диде гьебщинаб жо абулел чагӀаздехун дир кигӀан гьитӀинабниги рекӀел хвей гьечӀо. Щай гурелъул кинабго жо буго Аллагьасдасан бугеб жо, щибаб жоялда жаниб маслихӀат буго, Аллагьасе бокьун гурони щибниги жоги лъугьунаро, Аллагьасда лъачӀого щибниги жоги лъугьунаро, кинабго жоялда жаниб маслихӀат буго, Аллагьас лъикӀаб хъвайги, Аллагьас лъикӀаб гьабеги дуниялалдаги ахираталдаги, Аллагьас киназего гӀакълуги кьеги, бичӀчӀиги кьеги, лъайги кьеги, битӀараб битӀараблъунги бихьизабеги Аллагьас, гьелда нахърилълъине тавфикъги кьеги, мекъаб мекъаблъунги бихьизабеги Аллагьас, гьелдаса рикӀкӀалъизеги Аллагьас тавфикъги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.